Aminova Gúlistan Minajovna 1993-jılı Nókis medicina uchilisshesine emlew isleri boyınsha oqıwǵa kirdim. 1996-jılı oqıwdı pitkerdim. 96-jılı mektep miyirbiykesi bolıp jumısqa kirdim. 2015-jıl hám 2022-jıl aralıǵında shańaraq poliklinikasında úlken hámshira bolıp isledim. Házirgi waqıtta nomeri 41-mektepte mektep hámshirası bolıp islep atırıppan. 30 jıllıq miynet stajım bar. Mektepte oqıwshılardıń densawlıqların, tazalıqlarına itibar beremiz hám medicinalıq kórikten ótkerip, sawallandırıw jumısların alıp baramız. Medicinalıq kalendar boyınsha shanshıw jumısları alıp baramız. Ózimniń miyirbiyke kásibim menen jaqsı kóremen hám sonıń menen maqtanısh ete alaman. Noyabr ayınıń ekinshi háptesi medicina xızmetkerleriniń kásiplik bayramı qarsańında turıppız. Hámmeni, densawlıqtı saqlaw xızmetkerlerin, shıpakerlerdi, miyirbiykelerdi, kishi buwın xızmetkerlerin hám kásipleslerimdi, ustazlarımdı usı bayram menen shın kewilden qutlıqlayman, jumıslarında tabıslar tileymen.